Toe faatalofa atu i le maimoa mai o le atunuu i lenei foi afiafi. O le vaega lona lima lenei o le polokalame o le Siapo Lautele, pei ona masani ai afiafi o Aso Lua ma Aso Tofi o vaiaso taitasi. O lo e maimoa mai ai i luga o le YouTube channel a le Siapo Lautele. O le afiafi lenei, ua ou manatu e faatalanoa ai le tasi o Malo faaaloalogia o le Taulabuga Lame i se tasi o faaiuga o se taimi muamua ua faalogoina i totonu o le Maota Fono o le Palemene e pei ona fai ai le faaiuga i le Fonousu a le Palemene talu ai a le Taitai o le Malo le Afioga i le Alii Palemia Laaulialemalietoa e faatatau lea i le ave i tua o le tatou Tala o le Tupe e le i pasia ina ia aumai ai finagalo o le lautele o le tatou atunuu. O se taimi muamua lenei ua tupu ai lea vaega. Ae o le faatalanoaga faapitoa i le afiafi lenei o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau Tagata, le HRPP, Afioga Lauofo Fonotoe, aumaia sona finagalo ua tele tausaga o i ai i totonu o le Palemene. O le mea taua i le polokalame o le Siapo Lautele, oe le tagata maimoa, ia e malamalama. Ona fai lava lea o lau filifiliga, pe e te lagolagoina le itu e te silafia e sao, pe e te lagolagoina le itu e te silafia e le sao. Faatalofa atu Lauofo, malo le soifua manuia, faafetai mo le faaogaina o lou taimi i le polokalame o le Siapo Lautele. Faamalo, faafetai foi, malo le soifua i lenei itula o le aso. Ia, faafetai ua maua foi se avanoa tatou te talatalanoa ai ma faasoa i nai mataupu taua ia e pei ona e finagalo i ai. Lelei, ona e lelei pea ona tuusao le fesili a o faafofoga maimoa le atunuu. O se taimi muamua lenei ua tupu ai lea vaega o le ave i tua o le Tala o le Tupe ae le i pasia. Ave i tua i le mamalu lautele o le atunuu ina ia aumai ai o latou finagalo ae le i pasia. O se taimi muamua lenei. O le taimi muamua lenei, o se mea fou foi, e le i tupu muamua se mea faapea. Ae faateia ai foi le faalogo atu i le aso lea na saunoa ai le Palemia. Ae manatua foi la tologata o le a foi nei tologataua, o le a foi nei o le O le saunoaga faaiu a le Palemia ua faaiu le fono o lea aso na aumai ai loa ma le ma lana saunoaga lea e faapea o le a ave le Tala o le Tupe i tua i Upolu ma Savaii, ave e faamalamalama. Ia, a ua faaiu foi ma le fono, ia ua leai foi la se avanoa e fai atu ai so matou manatu i lea tulaga. Ae i le vaavaai atu i ai, e le o tusa ai ma Tulafono Tumau o le Maota lea faiga, e fou, e fou lea faiga faapea. Ma sa manatu foi ai e saunoa mai le Fofoga Fetalai, aua o ia la ua faaiua mai le fono, e le tusa ai ma Tulafono Tumau le finagalo o le Palemia ua faaalia. E a ai foi la se tala i tua, aua manatua e amata mai se faamatalaga i le tapenaina o le Tala Faatatau Autu o Tupe. O masina lava ia o masani lava masina o Aperila, a. Amata ai loa ona tapenapena le Tala Faatatau Autu o Tupe, o le mea e masani ona fai, o le fesootai lea o le Ofisa o Tupe i Matagaluega taitasi a le Malo e tapena atu a latou Tala Faatatau Autu o Tupe mo a latou Matagaluega. E masani lava la ona ave i tua mo templates i na vaitau. Ou te le iloa po o le a le mea la ua fai i lenei taimi. Ae aua o lea ua faaaoga ia computer ma tekinolosi faaneionapo. Ia ua i ai uma la le faavaa o le Tala Faatatau Autu o Tupe, i tulaga i vaega eseese lava o atinae, o tagata faigaluega, o totogi o tagata faigaluega, e tapena, ona ave loa lea i le Ofisa o le Tupe. E i ai la le taimi e maea ona tuufaatasi e le Ofisa o le Tupe, ona valaau mai lea o Matagaluega taitasi e o atu e fai le mea foi lea e tau o le budget screening, o atu e faatalanoa latou Tala Faatatau Autu o Tupe a latou Matagaluega ia ua avatu i le Ofisa o Tupe. Ia, a maea loa ona faatino uma galuega ma fuafua lelei e le Ofisa o Tupe ia le Tala Faatatau o le Tupe, ia ona ave lea i le Kapeneta. Ave i le Kapeneta e silasila i ai le Kapeneta. A pasia loa e le Kapeneta, ia ona momoli loa lea i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono. Faatino ai foi le latou tapenaga aua e fai ma le faaliliuina o le Tala o le Tupe, mea faapena, gagana Peretania, gagana Samoa, ia ma lolomi kopi. Ia tofi, ia tofu lava ia faipule o le Maota ma kopi. Ia, e masani la ona faamaea ia ma fuafua ia galuega a le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. I le aso lea o le a tauaofia ai le Palemene ma faataoto ai loa le Tala Faatatau o Tupe. A oo mai la i le aso lena, pei la o le vaiaso na tea nei i le aso Lua, a, ia lea la na faataatia loa le Tala Faatatau Autu o Tupe i luga o le Laulau-a-Fono i lona faitauga muamua. Ae ia manatua, aua ne i galo, o le Tala Faatatau Autu o Tupe, o le Tulafono. Ia. O le Appropriation Act, it's an Act of Parliament, lea e avatu ai le Tala Faatatau Autu o Tupe. O le mafuaaga foi lena, e tutusa lelei lava le faatinoga o le Tala Faatatau Autu o Tupe ma isi Tulafono Tau Faaofi i le tulaga foi lea ina ia tusa ai ma Tulafono Tumau, e fai le faitauga muamua, faitauga faalua, felafolafoaiga, ave i le Komiti Faa-Palemene, ia foi mai fai faitauga faatolu. Faapena la le Tala Faatatau Autu o Tupe. Lea la ua uma le faitauga muamua, fai ma le saunoaga faamalamalama a le Minisita o Tupe. Ia, o la e la fai mai Tulafono Tumau, a maea vaega na, ona faasee loa lea i le Komiti o Tupe a le Palemene. A, Komiti la lea o lo o i ai ia faipule. E iloilo le Tala Faatatau o Tupe. O le faatinoga foi la o le latou galuega, e i ai ia sui o le Ofisa o Tupe, ia ma sui o le Ofisa o le Okika, e i totonu i i taualumaga ia a le Komiti o Tupe a le Palemene, e fesoasoani ma lagolagosua i sui o le Komiti o faipule uma i le faagasologa ma le iloiloina o le Tala Faatatau Autu o Tupe. O le mea la e masani ona fai, e fai ia taimi ma aso, e valaau uma atu ai lava Matagaluega taitasi a le Malo, e o atu la i luma i le Komiti lea o Tupe a le Palemene, e faamalamalama ia le latou foi Tala o le Tupe a le latou Matagaluega. O le mea la lena e, o le faagasologa lena o galuega a le Komiti o Tupe. Sa ou i ai i totonu o le Komiti o Tupe i le Paeaiga lea o le 2006, 2006 e oo atu i le 2011, ia o le Afioga ia Pule Lameko sa Taitaifono o le matou Komiti o Tupe i lena vaitau. Ia o le faagasologa la lena o galuega a le Komiti o Tupe. A maea la, aua e manatua la, o la e fai mai Tulafono Tumau, e faasee le Tala Faatatau Autu o Tupe i le Komiti o Tupe a le Palemene mo le 14 aso, pe le itiiti ifo i le 14 aso. Lea la e mafua ai ona malolo le Fono i le taimi lenei, se i faatino le galuega a le Komiti o Tupe. A maea la, ona toe aumai loa lea o le latou Lipoti i le Palemene, ia aua la le faitauga faalua ma felafolafoaiga faaalia finagalo o le Maota. Ia, a faasolo lava lea i tulaga masani, ia maea felafolafoaiga, ia oo atu i le mea foi lea o le faitau auiliili, mea taitasi. Ia a maea uma mea taitasi, ia ona oo atu lea i le faitauga faatolu. A pasia faitauga faatolu, ia ua pasia loa ma aloaia e le Palemene ma avea loa ma Tulafono, o le Appropriation Act. Ia ma pasia loa le Tala Faatatau Autu o Tupe. O le Tala Faatatau Autu la lea o Tupe, o le a faagaioi ai le Malo i le isi tausaga faaletupe lea e afua atu i le aso 1 o Iulai, tausaga fou po o le masina fou. Aua o le tatou financial year lena po o tausaga faaletupe e amata atu i le aso 1 o Iulai seia paia le aso 31 o Iuni o le isi tausaga. Ia o le faagasologa lena o galuega. O le taimi la lenei, o le Tala Faatatau o Tupe, o lea ua i totonu o le Maota Fono, o lea ua faagasolo galuega a le Maota Fono, tusa ai ma Tulafono Tumau a le Maota. E leai la se vaega o i ai i totonu i Tulafono Tumau e faapea mai, a uma ona faitauga muamua, pe a uma ona fai faitauga muamua, ona ave lea i le atunuu. E tusa o matua soli Tulafono Tumau o le Maota le mea lea ua fai. Lea ua fai e le Palemia. Lea ua fai. Ioe. E ofo foi le mafaufau i lea tulaga ua tulai mai. Ia, o lea la ua faatino nei, la a ave la i le atunuu. Ia. A o lea e le i faia i ai felafolafoaiga ma faaali finagalo o sui faipule o le Maota. O sui faipule na filifili mai i itumalo e omai fai le galuega lea. O lea la la nonofo faipule ae ave i tua i o i itumalo. O a ni aafiaga o le O le move po o le gaoioiga lea ua fai nei e le Palemia? Ia, o le, o le aafiaga muamua lena, a, e soli Tulafono Tumau o le Maota. A, ia, ae e le tei ai foi le vaai ia pe, pe a fua i isi mau gaoioiga e ua mavae atu a le faigamalo lea e tulai mai. A, ia, o, o le isi tulaga, ia, la ave nei la e faaali i finagalo o itumalo. Ia ona aumai laia, faafefea la pe a aumai nei finagalo o le itumalo, aua e le taofia ia le atunuu e faaali latou finagalo aua o lea ua faapea mai e o e faamalamalama i le atunuu le Tala o le Tupe. A aumai nei la ia finagalo o le atunuu, lea la a lea e talia le Lipoti a le Komiti o Tupe a le Palemene, a aumai nei foi la e feteenai ma eseese ia nei mau finagalo. A, tasi lena aafiaga. Ia na aumai la ia o finagalo, ae tulai atu faipule e fai a latou saunoaga e tusa ma Tala o le Tupe. Ia, ae aumai e, ae ese foi finagalo la e faaali mai tua. A, ua matua fenumiai ai i i ia le tulaga i ai. A o le a sou silafia? O le a se mafuaaga, se masalosaloga o ai se mafuaaga ua manatu ai le Taitai o le Malo e faia lea fai? Ia, ou te le malamalama i ai po o le a tonu le mea la e finagalo ai ma le mafuaaga ua fai ai lea mea. A o lau vaavaai i ai, o le mea lea ou te, o lea sa ou faalogo lava i ai ua, i na masina ua tuanai, o la e i ai le fuafuaga a le Matagaluega o Tupe e ave le policy statement lea e tau o le PDS i tua, e faamalamalama. O le PDS, o le faapuupuuga lena o le Pathway for the Development of Samoa, taiala mo le atinaeina o Samoa. And it's a policy statement. Mo taiala foi ia e faataoto mo mea o fuafuaga le agai i luma i tulaga tau atinaeina o le atunuu. Ia, e faatupe la i tupe ia i fesoasoani mai fafo isi vaega, e faatupe isi vaega mai Tala Faatatau Autu o Tupe, isi vaega. Ia, e faapena la, e i ai la lona fesootaiga lena, aua o taiala ma fuafuaga ia mo le atinaeina o le atunuu, e faatupe i tupe, e faagaoioi i tupe pe faatino i tupe. E le faapea na ona fai o taiala, ae leai ni tupe e faatino ai. O le mea la lea sa ou maua, e faapea o le PDS e ave e faamalamalama i le atunuu, ae le o le Tala Faatatau Autu o Tupe, e eseese mea. E ese lava Tala Faatatau Autu o Tupe, ese le taiala lea mo le atinaeina o le atunuu. E pei o tulaga na o lea e matau atu i ai. O le mea la lea ou te tau masalosalo i ai, pei ua vave ona faalele mai upu a le Palemia, a o la e na te le o iloa le a foi, le mea tonu lea e fuafua e le aufaigaluega ma Matagaluega a le Malo e ave i tua. O le PDS. O le PDS i lau lea talitonuga ma lau faalogo atu i ai. Not the budget. Ae le o le budget. E fou la. Ia ua tele lava mea fou ia ua tatou e manatua foi e manatua foi le lauga a si toeaina o Lavea lea na lauga ai i le Aso Toonai lea na tea nei i lua taaloga. Fou lenei mea. Ia o Lavea foi ia se tasi foi o tootoo au i pule ona o Salafai, ia a o se tasi foi o tootoo iloga o le atunuu i lenei vaitau. Ia, e loloto foi lana faautaga, faautaga saili e Malo, a o le a lena? Fetalai lava Lavea, fou nei mea. Ia, faaopoopo atu ai ma ia mea fou i isi mea fou. Ua tele mea fou. Ae i ai foi lou talitonuga o le a oo foi la ina taunuu le finagalo lea o le Taitai o le Malo e o i tua, ia e le faapea e faatupe i vai, tulou. E faatupe foi i tupe ia nofoaga e fai ai talanoaga, o a mea e manaomia, o le isi tupe alu lea a le atunuu po o le sao lea. E tele tupe e alu ai. O lea ua tatou matauina le tele o polokalame ia faapea, a, e pei e fiafia tele latou e o e fai faiga ia. Ia, ae manatua foi la, i le va nonofo ai tulaga o le tatou aganuu ma le agaifanua o afioaga, ia e le faapea e masii atu le Malo ae nofonofo e leai se tali. O lona uiga, e tapena foi ia itumalo latou. Ia, o mea na, e alu tupe a le Malo, ia alu foi taimi ma tupe a itumalo, ia latou fuafuaga e tali ai ia le masii atu o le o latou atu e faamalamalama le budget lea, pe afai o le tulaga lena. Ia a o lea foi e le o manino mai po o ai e o e faamalamalama le budget. Ia, o ai e tatau ona Aua o tagata tonu lava e tatau ona o faamalamalama le budget, o tagata ia faigaluega a le Ofisa o Tupe ma le Ofisa o le Okika, o latou ia e tatau ona o faamalamalama. A o le lave, o lea foi e fono le Komiti o Tupe a le Palemene i le taimi e tasi o taeao. O lea ua faalogo o taeao na amata ai ona fono. A fono la le Komiti o Tupe a le Palemene e iloilo le Tala Faatatau o Tupe, e manaomia sui o le Ofisa o Tupe, le Pulega, ia faapea foi le Pulega a le Okika e o atu i totonu i i, ia faapea foi le le Loia Sili ma le Ofisa o le Loia Sili, ona e i ai lava mataupu tau Tulafono e a foi nei e laga i totonu o le faatalanoaina o le Tala Faatatau Autu o Tupe i totonu o le Komiti o Tupe. Ia, o i la le Komiti o Tupe a le Palemene, lea o le a faagasolo, amata taeao ona faagasolo le latou galuega, e tatau ona omai ai officials na. Ae le o le o i tua e o e faamalamalama i le atunuu, aua o i e fai ai le galuega, e le o tua. O le matau mai o le atunuu, ne i mea ane ua faapea mai, Ni manatu foi lele e amanaia e le Palemia finagalo o le atunuu, aua e pei o le upu lava lena lea e tauave e nisi. Ia o la e sao le Palemia, amanaia, avatu le leo o le atunuu. Peitai, o lea ou te matau atu i lau saunoaga Lauofo, e ui i le tulaga o lea e pei e avesese ai e amanaia, ae a tusa ai ma Tulafono Tumau, e soli Tulafono. E soli Tulafono. O. E amanaia tatou uma ma faipule uma, e amanaia finagalo ia ma tuualalo a latou itumalo ma le atunuu. A o le fesili i i le mea lea ua tupu i i, o sao le taimi? O sao le taimi. Afai o le tulaga lena, sa tau la ona fai i le taimi lea na tapena ai le Tala o le Tupe. Pe a Ae le aumaia, ae le aumaia i le Aumai i totonu o le Maota. Fai laia mo consultations, faatalanoaga faapena. A o lea ua table. A o lea ua table. A ave nei la i tua ae aumai finagalo o le itumalo. O le tulaga lea e i ai, i lalo o Tulafono Tumau, e le mafai ona toe suia se mea. O lona uiga, a o nei i tua, o a finagalo o le a aumai i le atunuu, ia, na ona faaali lava faapena, ma uma ai i ina. Aua e le, e le toe suia, o lea ua taatia i le Laulau-a-Fono a le Maota Fono le Tala Faatatau o Tupe. E leai se mea e toe suia. Malo. Faafetai. E taua le silafia ma le malamalama o le maimoa ma le faafofoga mai o le atunuu, o lea ua faamanino e Lauofo vaega ia, ae o se taimi muamua foi lenei. O lona uiga la, afai lava la e taunuu, ia, e folasia pea la le Lipoti a le Komiti Faa-Palemene o Tupe i le Fono o lea o le a loma nei. A o le fesili tele la, o fea la e folasia ai finagalo o le atunuu i totonu o le Tala o le Tupe, aua o lea ua e saunoa nei, e le mafai ona toe suia. O lona uiga la, o a finagalo o le atunuu e fai mai ma fai ane ma avifo i consultations nei, e le iloa la po o le a le sao i totonu o le Tala o le Tupe, o lea ua uma ona table e le Palemene. Sao lelei. E le iloa po o fea mea, aua e le faapea a uma ona faatalanoa ma le atunuu ona aumai se lipoti aumai table i le Maota o finagalo, leai, e leai se mea faapena i lalo o Tulafono Tumau o le Maota. Ae pei ona ou fai atu, e aumai nei foi la le lipoti a le Komiti o Tupe, ia ae tu ae se isi i luga, o le itu o le Malo o faapea mai, e leai, o le fai mai finagalo o le atunuu e faapea ma faapea. Ona feteenai laia, pe ono feteenai ai laia o manatu, ia ma numi ai le tele o nei fuafuaga ua aumai. Ona faapea mai loa laia lea o le itumalo, O la e sao le faipule lea i le faauilavea, ae sese o le Komiti o Tupe. E tele lava la le numi a? E numi. E le, ma e, e le i e manatua foi la Soala, E le i soona faia faapea ia Tulafono Tumau o le Maota. O lea ua i ai le procedure la ua faataoto mai ina ia sologa lelei ai galuega a le Maota Fono. A o le fesili la, aisea na le fautuaina ai e se isi o le Kapeneta po o le Fofoga Fetalai foi le Taitai o le Malo e faatatau i le solitulafono o lea faiga? Aisea na le faapea ane ai lau Afioga i le Palemia e solitulafono e tusa ai ma Tulafono Tumau? Ia, o le uiga o le mea lena o lea e tupu nei. A, o le mea e saunoa i ai le Palemia o le mea e leai se, e leai se, se a foi se isi, se isi manatu e toe avatu. Malo, faafetai. Faafetai Lauofo o lea ua e tali manino i le mataupu lea. O le lona lua o mataupu o le siapa lautele i le afiafi lenei, na matua manino le saunoaga a le Taitai o le Malo i le isi fonotaga talu ai. Na tuuaina ai lou suafa o faafofoga lou itumalo ma le atunuu lautele, o oe na sainia siaki lea na foliga mai na faaaogaina e faatau ai fualaau faasaina ia po o le a le saoga. E oo mai lava i le taimi nei, e i ai lava i latou e lagolago i le finagalo o le Palemia ma le Malo e pei ua ua label ai lava lau Afioga, o oe na sainia siaki. E ui lava i lou taumafai atu e faamalamalama i le tatou polokalame foi na i ai, e te le i sainia se siaki. A. O fea ua fai ai le mataupu lea? O le a lau gaoioiga e te tali atu ai i totonu o le Palemene i le Taitai o le Malo? O le mataupu lenei aua e manatua o le mataupu lenei na muamua aumai i luga i le polokalame foi lea a le isi TV na i ina i Niu Sila a, i le masina o Aokuso, pea le masina o Aokuso o le tausaga na tea nei. Taimi o le palota. Taimi o le palota, a o loma le palota. A ua faalogologo atu lava la i le aumaiga o le polokalame, e pei o le faaleagaina o au. Ia. Ina ia aua ai ne i ou malo i le faiga palota a lou itumalo. Ia, a o la e ua aumai pe promote mai le sui o le FAST, le isi sui o le FAST sa ma tauva. Ia, o la ua faagaoioi mataupu na i le loia i Niu Sila. Okay. E le o tuua le mataupu lena. O i inei i Samoa, o le tausaga tenei le masina o Setema, Setema, ioe. O lena e i ai lau, o le tusi mai a le Ofisa o Leoleo, tali mai e le Ofisa o Leoleo tusitusia i lau tagi ua uma ona faaulu i le Ofisa o Leoleo i inei i Samoa. O lena e aumai ai nei le tusi lea i i i ou faiva. Na ou tago avatu i luga i le isi polokalame, a, o le polokalame lea a Ausetalia lea sa ma talanoa. Lea la e aumai manino lava e le tusi a le Ofisa o Leoleo ma faafetai mai. E taunuu mai loa, arrest loa. Okay. Ia ma o lea foi la ua ou iloa i nai leoleo, e le na o au e i ai le tagi la i oe e faasaga i le polokalame lena. Tautai au. Au alii lena, tautai au. E tele tagi. E tele. Ia, ona o mataupu lena ia o lea e loma nei, a, i nei le, a foi nei a le mataupu a tautai ae, lea e faasaga i si ulugalii foi lea i Ausetalia ma o Toviina. Ia, ona o le mataupu lena pe a o le masina fou lea e fai ai le latou mataupu i inei, a. Ia, a o le mea lea e pei ona e fesiligia, e sao, o lea, o lea i ou luma Joalo ia kopi o le Hansard, a, o taualumaga a le Palemene, fonotaga lea e te saunoa ai. Ua faateia au i le toe aumai o le mataupu lea i le masina o Mati, a, a o le mataupu o la ua taoto atu i loia ma Ofisa o Leoleo faagasologa. A ua ou te i toe aumai malosi e le Palemia le mataupu. O lea la ou te tilotilo ai i i le kopi o le o tau o faamaumauga ia o taualumaga o le fono o le aso lena. A, oi, o le sao oe, o lea e aumai i i le le itulau 977 o faamaumauga faapea mai, o a la e te silafia, o saunoaga ia a le Palemia ia au, a la e te silafia le tupe na saini? O a mea na faatau ai? Faatau ai fualaau faasaina. O ai na sainia le siaki? O oe. O oe na e sainia le siaki. A. Ia la lau tali atu, ua sese tele lau mataupu ua aumai. A. La e molimau uma sui o le matou fono faavae. Ua na fola i luma ia kopi o siaki ma malamalama. Fono Faavae lea a le Paeaiga na tea nei, lea sa ou Taitaifono ai, ma fai ai le faaiuga a le matou Fono Faavae. A, ia, ou te le i sainia ni siaki, ou te le i sainia ni siaki, o kali lena. A, na saini, o lau tali na toe fai atu i ai, na saini e le sui o la outou Vaega Faaupufai na tauva. Sui o le FAST. Sui o le FAST na ma tauva. O lea la, o le a ou fai atu, na saini e le tou sui. A, ia oso mai loa le Palemia, ia ua kami loa i le isi itu. A, aua o le mea moni lava ia i lou talitonuga, ma ua fai mai ai foi isi, o la e silafia e le Palemia ou te le i sainia ni siaki. A, ua fai mai lava nei lafoga i luma. Ona i lau vaai, pe ua faamoemoe e faaaoga le parliamentary privilege i totonu o le Maota e fai mai ai tuuaiga ia. Mo le silafia, o parliamentary privilege, o se mea lea ua leva i totonu o faiga faa-Palemene, e maua uma i Palemene uma o le lalolagi. E i ai la le mea lea, o a ia ni au lauga ma lafoga e fai i totonu o le Maota, e le mafai ona sue ai oe e Faamasinoga. Ae e la i ai ia Tulafono Tumau o le Maota e aiaia ai. O i la e intervene ai pe faalavefau ai le Fofoga Fetalai i mea faapea. Ia o lea lava sa ou tapa, aua o lea e maua i faamaumauga ia o le Fono, sa ou tapa e aumai ia faamaoniga. E aumai faamaoniga o ana saunoaga. A o lea sa ou fai atu i ai, ia o lea la, o lea ua tuuaia au, na ou sainia siaki. Aumai la faamaoniga i i. Aumai faamaoniga o siaki na na ou sainia. Aumai, ioe, o le a faatali atu se aso i luma, aumai i i se i silasila i ai le Maota. A, o le a la na ou fai i ai, aumai la au faamaoniga o siaki, aua e lua siaki ia e sa tulai mai ai ia le tulaga lea. A, ia, mo le silafia, ua uma foi la ona ou faasalalau siaki, ata o siaki na i luga o le le tatou nusipepa, le Observer, ia la foi na aumai i luga i isi polokalame ia mai fafo. A, ia, mo le silafia o siaki lea, tasi lea ata. A, aua o siaki lea, lea na aumai kopi mai o le bank, aua o siaki la ia o le faletupe. A o kopi ia, ua alu totogi le tupe e fai mai kopi nei. Ia, e lua saini, e le se saini a au, e leai se saini a au o i luga o le siaki lea. Siaki lea e 8,200. A, ia o le isi siaki lea, e le foi sau saini o i ai. A, e le foi sau saini o i luga o siaki, a o kopi ia, o atu totogi, aua e totogi le fee i le faletupe, e fai mai ai kopi. Ia, o lea la e i ai ma le lisiti lea, na totogi ai, e view ai le video. E manatua i faletupe uma lava, e i ai video la i camera la i luga o le teller foi lea, a, ia, e vili mai video, ia la e maua ai ia le ia le tama lea executive officer a le Fono Faavae na latou cash siaki. A o siaki lea, na tapena e ia, ave faasaini ai ia ia ai foi nei ia ia sui ia toalua o le matou o le matou Fono Faavae. O lea la e saini e laua, ae na tapena la e le tama lea o le CEO a le matou Fono Faavae, siaki faasaini tala la ia. Faaaoga e le tama lea. Aua e mulimuli ane le lafoga lea a le Palemia i totonu o le Palemene lea na ia tapa faamaumauga. Fai lea o le feiloaiga ma Tusitala na fesiligia e se tasi o Tusitala i O lea ua e saunoa mai e te le i sainia ni siaki. Ia ae foliga mai ua tami ma faapea mai, o le auga na aumai ai lana faamatalaga ona e pei e foliga mai ua faatamala oe o le Taitaifono. Ua uma le toe fai mai, o oe na sainia siaki ae pei e fai mai e faatamala oe o le Taitaifono. Fai mai taiala, o le tasi o matafaioi o le a le ofisa, lea e vaai e le EO, o le vaai o le tusi siaki a le ofisa. O le tusi siaki la a le ofisa i lou faitau i ai i le project manual, a, taiala e faafoe ai le ofisa, e i lalo o le vaaiga a le EO. E le fealuai le Taitaifono ma feaveai fua le tusi siaki a le ofisa. A mea e le sau tusi siaki o le tusi siaki a le ofisa o Fono Faavae. Ae i ai lea ou te faalogo ma ou maua i tala i le i ngā paeaiga ua tuanai atu, o le tele ia o Taitaifono a le la vaega e feoai ma feaveai tusi siaki a latou fono faavae ua pei ni latou personal check books foi. Ia, a o le mea la lea, o taiala e tu, e keu i o le ofisa le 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 tusi siaki. A mo le faaatoaga o le faamatalaga Soalo o le mataupu lenei, o au la e le iloa, o mea uma la ia na tapena e le e le EO, e aunoa ma so'u iloa, e siaki, tapena siaki, ave faasaini ia ia sui ia e toalua, tala siaki, e aunoa ma so'u iloa. E le iloa le mea lea faatoa ou pe atoa se masina ae amata loa ona ou ike ai pei lava e i ai se mea o faaletonu. Ia, matou talanoa loa laia ma isi staff member o le ofisa, ia o i la lea pea gali mai, o tago loa search ma le mea lea. Tago loa fai au sailiiliga, ia maua ai la le mea lea. Ae leai ma se saunoaga a le Taitai o le Malo, aua o lea ua aumai nei au faamaumauga. Ia aua e tautala lava faamaumauga. E fiu lava la le tagata e pepelo solo ma fealofai e tautala lava faamaumauga. O lea ua e aumaia faamaumauga ua manino lelei, o le sui o le FAST na lua tauva i le palota lea na sainia siaki. Ia o le. Ae ona o le taimi nei e le o mafai lava ona admit Palemia e sese lana tala na fai mai ia te oe, pe sese lana saunoaga na tuuaia ai oe. E le o mafai foi ona admit le Palemia o le sui o lana Vaega Faaupufai na lua tauva na sainia le siaki. O le a la le isi au move lea o le a fai nei aua o lea ua manino nei e le mafai ona avea le Tulafono. E le gata i le, e le gata e oo mai i le aso la e musu le Palemia e admit. A o lea foi e nofonofo le sui lea na, a le FAST na sainia siaki. E le E le sau e faamalamalama mai luga. A la e maua le avanoa. A, o latou lava fesootaiga e, aemaise foi le polokalame a le aualii na i Niu Sila. Sa tatau ona fesootai faamalamalama mai ia ia le taimi na saini ai, aua ou te le, ua fai uma nei mea ua ma sou iloa. Fai e pei e nana mai ia au le faiga o mea nei. Ia, ae o le mea la lena, e oo lava foi i le sui lea a latou na sainia le siaki, o lea foi e le, e le sau se i faapea mai, a mea o ia na sainia le siaki. Ae pei o lea o le a agai uma mai ia, ia le focus ia, ia a lea foi, o au lea na alu e tau fai le le investigation se i tau saili po o le a le mea o tupu. Ia, ae o lea lava e lo o faagasolo pea fuafuaga. Ia. A, e manatua lea na ou, o lea sa ou fesili, o le i faamaumauga a le Fono, a, o lea na ou fesili i le, i le aoi lenei i le Palemia, lea na ou fai e aumai faamaumauga, a, a. Ia lea la tali mai la ia aua na ou fai, lea ua aumai, aumai i i faamaoniga i i luma o le Maota, mai se i silasila ai le Maota. Ia tali mai loa le Palemia, faapea mai, lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou talia la le saunoaga lea. A, ua ou talia la le saunoaga lea. Sauni uma mai, mai information la, mai i i. Ia, o lea la se i faatali po o afea mai ea na faamaoniga i luma o le Maota. Ae tatau ona e toe tapa le Fofoga Fetalai aua o lea na e fai atu lau faamatalaga e aumai ana tuuaiga ia faamaumauga tuuaiga. E tatau ona e toe tapa ma e toe laga le Fofoga Fetalai i le mataupu lea. E tatau. Ia. E tatau. Aua o le, o le tulaga lea o lea e taoto mai nei mataupu. Ua tatau. Ae manatua la, ona o le fonotaga o le vaiaso na tea nei, e faapitoa lava mo le Tala o le Tupe, le faataatiaga o le Tala o le Tupe, faamalamalama e le Minisita, ia malolo loa ma le Fono. Ia, lea la e loma nei le tauaofiaga i le vaiaso i luma atu, ia faagasolo loa laia, ia o avanoa la na e toe aumai i luga mataupu faapea. Ia manatua la, o lea e tali le Palemia, a, faatonu le Minisita, aumai mea na ia. Ia, o ia la ua saunoa mai e aumai. Se i tatou vaai la pe aumai ni a o lea ua avatu i i faamaoniaga. O le a tulimataia le isi fono a le Palemene po o se taimi e saunoa ai Lauofo i le tulaga e pei ona i ai, a o lea la ia silasila i le tulaga o faamaumauga, tusi siaki ma vaega uma lava i le afiafi lenei. fai ai lau oe filifiliga po o fea le itu e te lilifa i ai. Seiavagana ua i ai se isi vaega e toe fia pai mai ai lau saunoaga Lauofo. O le, e pei o le atoaga o le mataupu lea ma le faaiuga mo le silafia foi e le au maimoa. O le taimi lava lea na agiga ai i luga o le, o le ea le mataupu lea, aua o lea na ou vaai atu, faateia au. Aua na uma loa ona talanoaina e le matou Komiti Fono Faavae ia faaletonu ia e lua siaki ia e lua, fai ma le faaiuga. Ia fai loa ma le faaiuga e faamalolo le EO. Fai le aso lava lena e tasi na fai loa lau lipoti, a pipii ia kopi o siaki, ave loa i o i le CEO a le Matagaluega a le Malo, lea e vaaia poloketi, Matagaluega Tina. A, ia, ma foi lea ua faatali, po o le a la se latou tali mai, po o le a le isi laasaga e sosoo ai. A o a nisi fuafuaga talafeagai e sosoo ma le mataupu, po o fea e ave i ai, pe ave i leoleo, pe po o fea e ave i ai, pe ave i le Loia Sili, po o fea e ave i ai. A ua ou te i lau vaai atu, ua agiga mai luga o le, o le ea o le lipoti na ave agai i Niu Sila, pei lava o le lipoti a Autagavai ae agai i le Radio Samoa. A, ia, ua ou te i la, a o le taeao na soo ai, ae tu mai loa i i le, le tama lea Executive Officer lea ua faamalolo. A, ia, ua omai lava laia ma si ona tuaa, tama. Ia, omai lava nonofo mai luma i ina. Ou fesili atu loa po o le a se mataupu. Ia, fai mai loa ma le faatoesega i lona faaaogaina o tupe nei, siaki nei na tala. Fai mai ma le faatoesega, ia o au la, ua alofa si toeaina. Aua o lea ua aafia fua matua ia, e le iloa e le matua ia mea o fai nei tama, aua e talavou le alii. Ia, aumai loa ma aumai, lea la toe totogi mai le tupe. Toe totogi atoa mai lava le tupe a le lea na faaaogaina. Ia, ua uma foi la ona ave loa toe keu i le tusitupe a le Fono Faavae a le matou itumalo, lea la ia au foi le lisiti, lea na toe deposit ai le tupe. A, lea la na ave toe keu le tupe, ou fai atu loa i ai, aumai sau tusi, tusitusia, e faamau ai lau faatoesega, ma faailoa mai ai, o lea ua toe totogi le tupe a le Fono Faavae. A la e tusi lea a se tama. A, o lea ia au uma faamaumauga, e leai lava ma se mea o pau. E tatau la i le Palemia ona sau ma ana faamaumauga ia na tuuaina ai. Ia, a o lona uiga e tatau ona sau ia au e avatu ai faamaumauga. Faafetai tele mo le faamonoina o lou taimi Lauofo. I ai nisi mataupu lumanai o le a talanoa pea le siapo lautele mo lau Afioga. Ae faafetai i lenei vaega o le tatou faatalanoaga. Faafetai, faafetai foi mo le avanoa. Ua maimoa ma faafofoga le atunuu e fai lau faamasinoga. Ia, e i ai foi ia le tulaga po o le a le tele o faamatalaga ma le susua o upu ma tala, aemaise o le gagana a lo tatou atunuu. Ae a leai lava ni faamaumauga, ia o le fesiligia lea pe sao pe sese. O lea ua e maimoa, fofola foi e Lauofo faamaumauga o tuuaiga i le mataupu lenei. Vaega lona ono, Polokalame o le Siapo Lautele i le aso Lua o le vaiaso fou. Faasoifua ia.